Para el chaufita de chancho ahumado necesitamos arroz, chancho ahumado, ajos picaditos, cebolla china, jugo Maggi, 2 huevos, ajinomoto, vinagre, salsa de ostión y sriracha. Preparación: integramos salsa de soya, vinagre, salsa de ostión y jugo Maggi, ajinomoto, ajos, cebolla china y dejamos reposar Reposamos unos minutos esta preparación y batimos 2 huevos con 2 cucharadas de azúcar, batimos y hacemos una tortilla y reservamos. Después de preparar la tortilla, sofreímos las carnes con toda la preparación y juntamos con el arroz, todo lo mezclamos y también echamos la tortilla picada con un poquito de dulce y juntamos todos los sabores. Servimos en una fuente rica y listo, nuestro arroz chaufa de chancho ahumado, delicioso, solo para mí, todo.